Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus nyob rau Messi Channel a. Nyob rau clip tas los ntawd yom, kuv twb tau qhia txog hais tias lub peb yuav tsum ua li cas los yog tias kuv twb caw sawv daws hais tias yog nej leej twg npam vas xav has nyiaj dua a tô no mas yom, uas yog tias has nyiaj npam vib yooj yim, has yooj yim tias npam tuav nyiaj saum a kaj los yog no xav, peb yuav tsum ua li cas li cas yom. Yog tias nej leej twg twb mloog lawm los nws kuj ok, saib lawm los kuj ok. Yog tias hnub no nej leej twg npam vas tseem tsis tau saib no los nej mam li mus saib clip yob lam na. Hnub no kuv yuav los qhia tias yog tias koj xav ua YouTube ne, koj yuav tsum muaj dab tsi thiab dab tsi no yom. Qhov no kuv xav qhia npam vas vib thi lab tab lawm, xam lab cov tib neeg npam vas twb keej lawm los tsis ua cas na, tiam sis mas kuv xav qhia no mas kuv neb cov tib neeg npam vas xav xav ua tiam sis mas tsis paub tias yuav mus noog leej twg, yuav pib qhov twg tuaj ne, nws thiaj paub tias nws thiaj li no yuav ua tau npam vas YouTube ib tug account YouTube los yuav los yog tias ib tug npas xis YouTube los yuav no xav es npam vas yuav tsum ua li cas no xav, am dab laj kuv thov qhia lawm yom. Hnub no ab txab kuv yuav qhia leej u pas kos no ntej na yom. U pas kos, am dab laj lawm, te de de. Am dab thib ib uas koj yuav ua tau YouTube, koj yuav tsum muaj tus no, ok, tus no tej zaum peb txhua leej txhua tus muaj, tej zaum xuas ntau peb pheej nyiam siv tus npam vas selfie yaj diaus na yom, tus ntawd los tau tab sis kuv xav tias tus no nws yooj yim rau koj dua tus no na, ok. Tus no noog tias tus nqaij puas kim, kuv yuav tom tab laj xaub na, thov qhia npam tsis yog pluas muaj muag. Kuv yuav tom tab laj xaub, nws ib tug no nws nyuam qhuav yog tus nqaij yog li 60 phav xwb na yom, ib tug no 60 phav. Tus no mas nws zoo tshaj li cov npam koj tuav selfie no, rau qhov tias yog cov maib koj tuav selfie no mas nws zoo rau cov tib neeg npam vas koj tuav koj selfie no, tab sis tus no mas nws muaj phom poj nyuj ntau yam no, ces ib pliag kuv mam li qhia tias yog nws muaj phom poj nyuj li cas no na. Xws mus tias lub no koj lub xov tooj na yom, ok, koj yuav tsum muaj lub xov tooj, ok, xov tooj uas yog smartphone ib yam li no, lub dab tsi los tau na yom. Thaum xub thawj koj tsis tau muaj nyiaj, koj tsis tau yuav khom, nug hais tias yog kuv tsis muaj khom tsis muaj koob zoo nkauj kuv ua puas tau YouTube? Tau tshaj plaws li os sawv daws. Yog tias phiaj tej koj muaj lub no na, koj muaj lub xov tooj lib lib taus taus tau li no ces koj xam maj ua YouTube tau txhua clip lawm, ok. Koj ua tau li cas? Ok, hnub no kuv thov neb nam ob yam no xwb yom. Ib, koj yuav tsum muaj lub xov tooj li no, tablet, smartphone txhua lub yom. Ob, koj yuav tsum muaj tus no, ok, tus no mas cia ua li no, ok. Tsis paub tias yog cas nws tsis kho. Tus no mas nws zoo no, koj cia ua li no, ok. Lub sij hawm koj yuav thaij duab tej ntawd na yom, ces koj no, koj ab txawj yuav tsov no, ok. Tsov no los tau, nws ab txawj yuav deb zog. Koj tsov no, koj ua yog vim cas koj thiaj toob kas lub no, vim tias koj tsis toob kas leej twg pab koj na yom, es koj ua dua koj tus kheej lub yam tam sim no ib yam nkaus na, kuv tus kheej na, kuv ua dua kuv tus kheej, tsis muaj leej twg pab kuv, tsis muaj leej twg vun vais kuv na yom, ces kuv ua kuv. Xws mus na hais tias koj xav muab qhov no na coj mus txawb ntawm ib lub rooj no los koj muab nws nrhab no, koj muab nws nrhab no ces koj xam maj muab txawb no tau, nyuam tua yaj na. Xws mus kuv lub rooj ne, kuv toob kas txawb ib lub rooj no yam no, ces kuv muab nws txawb no xwb. Txawb no ces koj yuav nyom li cas los nyom tau tag nrho na yom. Txawb no, xws mus na kuv tsis xav txawb li no, kuv xav kom nws, muab nws coj mus lo ntawm ntoo los yog tias coj mus dab tsi tso ntawm tej ceg kaum vaj kaum tsev los dab tsi kuj xij no, xws mus tias qhov no yog ntoo na yom, koj ua no xwb. Koj no ces tus no ces nws zoo no ces koj muab nws quav no, koj muab nws quav no, koj quav no, koj no, nws zoo no. Tiam sis mas yog vim cas kuv thiaj neb nam hais tias, xws mus es cov zoo tshaj no puas tau? Tau mas, tiam sis qhov no mas kuv hais xam lab cov tib neeg npam vas tsis muaj ngov dua xab phob li npam vas pas yas ib pas yas ob tuaj yus npam muaj, yus muaj peev tsawg tsawg xwb na yom, es yus xav ua no ces Koj tuaj yeem 60 phav no xwb tau, tiam sis mas nws muaj ntau ntau xyov tsis, nws muaj cov ua zoo nkaus li ib tug kiv nij mas coj mus nij ntawm tej rooj los muaj ho. Cov zoo cas muaj tas na yom, tab sis qhov no kuv neb nam hais tias yuav tus pheej yig tshaj plaws vim tias kuv yuav tus pheej yig tshaj plaws, yog nej leej twg muaj peev ntau los nej kuj yuav cov kim kim los kuj laib ib yam nkaus thiab yom, tab sis mas siv cov pheej yig no los nws yeej vaj ib yam nkaus thiab. Ces li no yom, xam lab ub pab kos, ok, koj yuav tsum muaj ob yam xws li ob yam no yom, smartphone thiab koj yuav tsum muaj tus no. Qhov no yog an dab thib ib ub pab kos no koj yuav tsum muaj, ok. Txuas ntxiv mus kuv yuav qhia txog ub pab kos yam thib ob, ok.